بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال. Ибну Масъуд, оьзюгер Аллагь рази болсун, бу гьадисни бизге етишдирген, айта тура. قال: كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء, дей. Къарагъыз, пайхаммаргъа къайдан геле сабурлукъ. Бир гюн, дей, мен къарайман пайхаммаргъа, дей, хабарлама башлады, дей, бизге, дей. Пайхаммарлардан бир пайхаммарны деп айта. Алайгьимуссалату вассалам, барысына да пайхаммарланы Аллагьдан салат-саламлар болсун. ضربه قومه فأدموه, дей. Пайхаммар айта, бир къавумну пайхаммары, дей, шогъар къавуму къаршы туруп, къангъа юздюрдю деп айта. Гьалиги алим адамланы, динчилени мысгъылламай, къангъа юздюрмей, олай затлар, гьали бусурманлар, уйгурлар гёреген, Палестинде болуп турагъан, о пайхаммарлагъа болгъан. Бу дюнья бир светофордан светофоргъа оьтгенче. Светофордан оьтген заманда онда бар таможня, сират кёпюр. Къылычдан назик, итти, тюкден де назик деп айта. Онда тутулажакъ. إن ربك لبالمرصاد, дей. Сени Есинг Аллагь онда къаравуллап тура бары да халкъ. Муна къара, пайхаммарны къангъа юздюрген. Бизин пайхаммар да къангъа юзгенден къали, оьзю пайхаммар алдынгъыланы хабарлай бизге. وهو يمسح الدم عن وجهه, дей. وهو يمسح الدم عن وجهه, дей. О пайхаммар, дей, оьзюню бетинден къанны сибире эди деп айта. ويقول, айтма да айта эди: اللهم اغفر لقومي. Аллагьым, мени къавумумдан геч, Аллагь. فإنهم لا يعلمون. Я шолар билмей эте магъа шу затны деп, гьар пайхаммар, алайгьимуссалату вассаламлар, барысы да нечакъы оьзюню халкъы инжитсе де, шоланы гьалак эт деп, тейин гьалда тилемей болгъан. Къара, геч къавумум, дей. О пайхаммарны алайса инжитегенлер капирлер болмагъан. Капирлер болмагъаны не затдан англашыла? Мунда Аллагьым, геч, деди пайхаммар. О пайхаммар геч деп айта болгъан. Мени къавумум билмей эте дей болгъан. Алайса олар бусурманлар болгъан. Капирлер болгъан буса, геч деп айтмас эди. Я мен бусурманман деп айтагъан адам бар да, оьзлени пайхаммарына шу затны этген. Мусайламат, мен пайхаммарман деп чыкъгъанлар, бары да бусурманлар болгъан чы. Аз замандан пайхаммар дюньядан гетгенде, гёресен, гетгинчеден берли мен пайхаммарман деп артда оьзю чыгъып алгъан. Пайхаммаргъа табиъ болгъан адам. Нечакъы бусурманны къыргъан о ялгъанчы пайхаммар. Пайхаммаргъа къаршы ябушуп. А капир болгъан буса, нечик айтажакъ эди? Пайхаммар, бизин пайхаммар нечик айтды, эки тавукъ бир-бирине урайым дегенде? اللهم اهد قومي, деди. Аллагьым, мени къавумумну тюз ёлгъа тюзле, деди. Геч деп айтмады. Неге? Гечмеге капир адамдан Аллагьу Таала гери ургъан гечмекни тилеме. Капир пачалардан Аллагь гечип къой деп айтма ярамай. О бир де Аллагьгъа инанмагъан. Бир де Аллагьны сюймеген о. Олар нечик геч деп боласан? Олагъа тюзле деп айтабыз. Масала, гьали Путинге бирев дуа этип къоя дей. Я Путинге, я Аллагь, ону иман гийирсин, я Аллагь, ону Аллагь тюз ёлгъа тюзлесин десе, ондан яхшы зат бармы, пачабыз бусурман болса? Амма Путинден Аллагь геч десек, она о терс бола. Аллагь тюзлесин, я Аллагь. Китайны халкъын Аллагь тюзлесин, я Аллагь. Геч деп айтабызмы? Олар токътамаса, Аллагь гесек-гесек этсин оьзлени. Аврув барысына да яйылсын оланы, я Аллагь. Динге къаршы ябушагъанланы. Озокъда, шолай дуа этмеге де гёрсете. Эгер шо адамлар эс тапмай буса. Гьали къарагъыз, гьали бу биз айтсакъ, шолай дуа эте болгъан деп. Я мен неге огъар дуа этме тарыкъман, я Аллагь, тананы гесегидей болсун деп къаргъамакъ макъталмагъан динибизде. Яхшы затгъа дуа этме чакъыргъан бизин динибиз. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам нечик бек сюе эди оьзюню халкъын. Я атасы, анасы яшын нечик сюе буса, шондан эсе пайхаммар кёп сюе деп айта оьзюню умматын. Йылай болгъан, мени умматымдагъы артдагъы бусурманланы гёрме сююп деп. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, сизин яшыгъыз, анашист болсун, наркоман болсун, уручу болсун, не яман яш болса да, шо яшны анасы: «Я Аллагь, къабургъа гирип эккир, жагьаннам агьлю болгъур», — деп айтмай шо. «Аллагьым, шу яшым тюзле гьали», — деп анасы гече-гюн йылай, къабунуп, ачувланып айтып къойса да, «Оьлюп сама таямыса», — деп. Янгыз ерге токътагъан заманда къолларын гётерип йылай туруп: «Аллагьым, яшым тюзле», — деп тилей. Муна ана пайхаммарны ёлу шолай болгъан. Биз бизин бусурман къардашланы яман ёлда гёрсек, я Аллагь, тюзе дагъы шоланы, я Аллагь, эс тапдыр дагъы шоланы деп, биринчи тилеме тарыкъ дуабыз шо, къардашлар. Неге? Шо пайхаммарны да сююндюре, Аллагьыбыз да сюе, умматыбыз да яхшы бола. «إني مباه بكم الأمم», – дей пайхаммар. Мен къыямат гюн сизин булан къалгъан умматланы арасында оьктем болажакъман, дей. Сизин санавугъуз булан, сизин кёплюгюгюз булан. Гьали биз, я Аллагь, гьалак эт деп, гьалак эт деп дуа этип турсакъ, бар халкъгъа тюзе деп айтмай. Сен пайхаммар сююнеген затны этмей турасан чы дагъы. Пайхаммар сююнме сюе сени булан. Шолай Аллагьу Таала, я Аллагь, пайхаммарлагъа ошап, динибиз саялы сабурлукъ этип, динни яймакъ учун да сабурлукъ этме тарыкъ. Бизге оьзюбюз гёреген къыйынлыкълагъа да сабурлукъ этип, шолагъа сатылмай, осал болмай, динни яймагъа. Гьали къарайыкъ, къардашлар. Гьали бизин динни яягъан саялы кёп зат ёкъ бизин булан ябушагъан. Динни уьйренмек учун кёп зат ёкъ бизин булан ябушагъан. Коммунистлер де ёкъ. Гьали оьзю бир-бир бусурманлар да бар бир-бирине ябушагъан. Бу телефон, интернет, бу ашайгъан ерлер, яда бу къурдашлар бу ойнайгъан футболну оюн, муна шо затлар бизин булан ябуша. Биз шолагъа къаршы туруп болмайбыз гьали биз. Алгьамдулиллагь, динни уьйретегенлер де бар, яягъанлар да бар. Шо динни уьйренип оьзюбюз де, къатынларыбыз да, яшларыбыз да, сени къатынынга, сени яшынга къадилер, имамлар гелип уьйретип болмай чы. Санларын ачамыса къызларынг, къади гелип болмай чы сени уьюнге, сен гёресен. Она шону булан ябушуп болмасакъ, не болажакъ да? Амма динни Аллагьу Таала биз бирибиз де болмасакъ, Аллагь оьз башына гётерип бола. Аллагь бизден таба гётерилгенни сюе. Аскерлерин де, душманларын да оьзю ер этип бола. Кёп уллу мен-менлиги окъурагъан бу коммунист къурум йимик, бириси, бириси, бириси кёплер болгъан. Межитлени де бары да, муна гьана шу бизин Оьрде жума межит, къадибиз юрюген намазгъа межит. Коммунистлени заманында кинотеатр этип къойгъан эди. Шону ичине гирип, яшлар сигарет де тартып, тумангъа ичине гирип болмай эди энни. Ичине гирип, яшлар гьажатын эте, сыйма да сыя эди деп айта. Алгьамдулиллагь, арадан 30-40 йыл гетип турадыр, арадан 50 йыл гетип. Кёп заман гетмеген. Бу уллу ниъмат чы Аллагь бизге берген. Бугюн Аллагь берген затдан къадирин билип, шондан сююнюп, шогъар кёмек этмесек, Аллагьу Таала тангала бизден алып къоюп да бола. «لئن شكرتم لأزيدنكم». Шюкюр этсегиз, дей Аллагьу Таала, мен бары да ниъматларымны дагъы да артдырарман, дей. Уллу ниъмат чы. Асгьабалар булай затны гёрмеген эди. Къаны булан динни яя эди олар. Алгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бу ниъматланы бизге тамам этсин, къадирин билегенлерден этсин, я Аллагь.